Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Sprite videosu çekiyorum. Bayağı video atmayalı çok oldu. Arkadaşlar, oyuna neden hemen böyle başladım? Yani zaten 1 dakikalık video çekeceğim. O yüzden bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, hiç ölmeden bu oyunu yapabilirsem güzeldir. Güzel olur. Zaten 1 dakikalık çekeceğim yani. Ne kadar ölebilirim ki? Hiç ölmem. Evet arkadaşlar, 1 dakikalık olduğu için görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı ve like atmayı